Bini lu angot apeknya. Biar tau kagak namanya. Ya, bini lu. Bini yang mana? Ini jadi bukan bini, jadi kalau kata anak Betawi bini itu saudara gitu. Anak lu diajak. Kagak. Oh, Mati ya gua dah. Bininya bengek. Bengek mah udah mati. Eh, jadi saya duduk di sini. Enggak apa-apa. Eh, maunya. Pak RT tahu aja, saya itu udah punya bini. Ah, Pak RT belum punya kan? Iya, saya mau ke bank Ya dulu. udah gidang. Mana? Di sini. Sono. Ya apa? Ah, jadi saya duduk di sini nih. Enggak apa-apa Pak RT. Gak apa-apa kan? Enggak apa-apa. Ngomong apa, Mali? Itu katanya Mori baru cerai. Amina baru cerai. Emang seminggu dia.